Happy Father's Day teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ piˇ tehꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi lehˬ, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi lehˬ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ pa awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, awˬ bon uiˍ piˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve pa taw leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ i ve teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw kaꞈ, haˍ kuiˬ hk'a biˇ g'a hpu chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le, haˍ ve leh haiˬ ve awˬ ceuˬ, beˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpu chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ biˇ la g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve awˬ pa haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve awˬ pa haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha awˬ tan yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa tehꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw leh awˬ suhˍ k'aw leh, awˬ pa hpehꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ ceuˬ chi lehˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha tcuh laˇ taˍ ve awˬ vuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, cuˇ yiˍ ca tuˬ awˬ pon hpu shi ca ve maˇ awˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon htanˬ tuˬ hk'e le kaꞈ awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ haꞈ laˇ ve awˬ pon naꞈ laˇ ve sheh k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha te leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ lo hti ba piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh na g'a tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le biˇ lawˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ a pa taw g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yehˬ k'a awˬ pon g'aˇ hteꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve a pa taw leh, teˇ hpawˇ lo k'o kaꞈ, laiˉ ceuˬ hpawˇ lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve a pa taw leh, maˇ biˇ lawꞈ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ awˬ pa teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ tuˬ, yawˇ ve ha k'aˉ ve hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn awˉ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ lawn lehˬ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ 11 te leh 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ, awˬ pa teˇ g'aˇ ve haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e taw taw venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ taw cheuˬ ve, hk'aˬ taw chaw hkawˇ na puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ coˇ caˇ puiˉ kaꞈ, maˇ na yuˬ puiˉ kaꞈ, haiˬ jaˇ kaꞈ, awˬ pa chi awˬ hk'e leh a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ nyi law k'o kaꞈ le, awˬ pa teˇ hpaˍ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o, yaꞈ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ chi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ ca tuˬ awˬ pon kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ leuˉ leh g'a hpeˆ dawˇ ve, leuˉ leh g'a dawˇ nyi ve, haꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hpeˆ dawˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ awˬ g'aˇ piˇ ve, peuˬ k'o awˬ yanˇ piˇ leh, yawˇ hui teˇ nyi le le g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi piˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a dehꞈ nuˇ nehˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ g'a tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu te lawˬ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ lehˬ maˍ piˇ shawˉ piˇ leh sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ lehˬ maˍ piˇ shawˉ piˇ leh sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te. Nawˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ pon kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai piˇ tuˬ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le g'a hpfuhˇ chehˇ ve a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon co ha hpawˇ sheh k'ai piˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ juˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'aw leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ kuiˬ juˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˍ piˇ shawˉ piˇ leh sheh k'ai piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw te leh maˍ piˇ tuˬ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw te leh maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ bon lawˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ law k'o, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve taˇ heꞈ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ awˬ pa teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le bon yehˬ lo hk'a dehꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ ceuˬ oˇ ve chi kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shiˉ le le bon yehˬ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ awˬ pa teˇ g'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ, nyi ma nuˇ nehˬ ve hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai piˇ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ pon dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pa laiˉ g'aˇ hpu shiˍ maˇ biˇ lawꞈ, awˬ pa laiˉ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ biˇ, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ maˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ hk'e taw taw maˇ cawˬ kaꞈ, hpu shi hk'e taw taw maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ ve hteˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh sheh k'ai hpiˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi law teˇ law awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehnˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo kawˆ leh na yuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ chaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ k'o loˍ ve hk'e le yawˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ kuiˬ sheˆ kuiˬ sheh k'ai piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma zuhˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh, maˍ piˇ tuˬ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heh chaweh yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ peuˬ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma zuhˆ ve htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma naˬ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la g'a puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ cawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ te, chi htaꞈ taˇ te tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ hui ve awˬ lawn kaꞈ na piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui na g'a ve hk'a shuˍ, nyi hpawˇ nyi law haꞈ pehnˇ ve leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yan ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi awˬ pa teˇ hpaˍ kanˉ g'a te ve hui jaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ kaꞈ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ ve, peuˬ k'o teˇ nyi ma awˬ lawn le mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ na daꞈ ve k'awꞈ hto daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ la maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˉ lawˬ teˇ lawn, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ pon htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon uiˍ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ pon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon haꞈ pehnˇ ve biˇ chiˆ chehˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon teˇ g'aˇ le le nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ suh k'ai peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, nyi ma haˍ ve, hk'e k'o nyi ma i ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ pa G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ pa hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh awˬ vuiˬ chi lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ vuiˬ, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon sheh k'ai tuˬ ve awˬ vuiˬ kaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ geh lo cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve a shu yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ htaꞈ hpeuꞈ maw g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ vuiˬ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ miˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ a veuˬ. peuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ shawˉ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon te ve hk'a shuˍ, yawˇ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ haꞈ hkawˇ yaw piˇ leh hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawˬ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ la leh uiˍ la heh la tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh uiˍ la mvuh la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve kanˉ, uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve awˬ pon teˇ hpaˍ awˬ pon, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon uiˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ ve ha k'aˉ ve htaꞈ hpeuꞈ maw g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, yawˇ geh lo lo ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve leh co ha awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ leuˉ leh htaiˍ piˇ lawˬ piˇ sheˍ. Pa G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a shuˍ co ha hpawˇ hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Pa G'uiˬsha-oˬ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa, nawˬ htaꞈ yonˍ yeˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa piˇ laˇ ve pa taw leh, Pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, awˬ pa teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a paˍ ve awˬ meh hawˉ lo chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ.